Dans une jolie maison, entourée d'un jardin planté de rosiers, vit un enfant passionné par les coccinelles. Au milieu du massif de fleurs, il y en a toute une famille. La maman Coxy, le papa Coléo et la désobéissante Cacarinette qui n'en fait qu'à sa tête. Elle n'est pas sage et n'écoute pas les conseils de ses parents. Il va t'arriver des ennuis, dit souvent papa Coléo. La coquine hausse ses élytres et s'envole en chantant. Ce matin, comme tous les jours, posée sur la branche épineuse d'un rosier, elle déjeune de quelques pucerons juteux. Quel régal! Le ventre plein, elle part inspecter le jardin, puis vole vers le portail de la villa. L'enfant la regarde passer. Les élytres rouges à points noirs ressemblent à deux petites coques de bateau. Elle laisse voir les fines ailes qui s'agitent, transparentes comme une toile d'araignée. Il attend impatient qu'elle se pose pour l'admirer de plus près. Cacarinette n'aime pas ça. Les yeux de l'enfant lui semblent énormes, à elle si petite. Elle a peur de ces hommes aux grandes mains, aux pas de géants, à la grosse voix. Et puis il y a leur chien qui court après tout ce qui bouge et vole. Il s'appelle Mastoc. C'est un bulldog à la gueule cassée. Sa truffe est écrasée comme si s'était pris un poteau en pleine poire. Des dents pointues, poussées de guingois, sortent des babines. Brrr, l'affreux. Dès qu'elle le voit, Cacarinette se réfugie dans les rosiers. Le chien n'aime pas les épines. Heureusement, il y a des copains plus sympathiques. Macaon, le papillon, qui joue avec elle à saute-buisson. Vole, papillon, papillon, vole, vole, vole. Papillon, vole, vole au vent. Vole, vole sur la colline. Vole, vole sur l'océan. Il y a aussi Flemmard, le lézard, qui dort toute la journée au soleil sur les pierres chaudes de l'allée. Parfois, Cacarinette, en jouant, le dérange. Tu peux pas t'amuser ailleurs, tu vois bien que je fais la sieste, non? Malgré le ton bourru, elle sait que Flemmard l'aime bien. Le petit lézard, qui se lève tard, à midi passé, vient pour déjeuner. Avec un pain rond, 4 saucissons, du vin rouge, du vin blanc. Ah, qu'il est content! Un jour, qu'elle volait avec Bombix, le joli papillon aux ailes beiges, elle a heurté la branche basse du mûrier. Assommée, elle est tombée. Flemmard l'a poussée au pied des rosiers. Elle a pu échapper aux dents acérées de Mastoc. La voyant se diriger vers le portail, sa maman lui crie. Ne quitte pas le jardin. Au-delà, c'est l'inconnu. Il va t'arriver malheur. Cacarinette ne veut pas entendre. Elle observe une pie qui s'amuse avec un chat de l'autre côté de la route. La pie a mis son habit de cérémonie noir et blanc. Elle poursuit en sautillant un gros rouquin de matou. Lui pique tantôt la queue, tantôt la tête. Il y a une pie dans le poirier, j'entends la pie qui chante. Il y a une pie dans le poirier, j'entends la pie chanter. J'entends, j'entends, j'entends la pie qui chante. J'entends, j'entends, j'entends la pie chanter. Le chat lance quelques coups de patte, mais continue son chemin en direction du bois. Cacarinette connaît ce minet. C'est Roussi, le voisin. Le malheureux a un œil de travers qui lui fait rater tout ce qu'il essaie d'attraper. Bien sûr, les copains du quartier se moquent de lui. Un chat noireau est aussi beau qu'un chat tout blanc très salissant. Les chats tigrés aux flancs rayés
passe souvent pour mécontent. Le chat rouquin lit des bouquins, en sait autant que des savants. Viens jouer avec moi. C'est rigolo d'embêter cet idiot de Roussi. Il est aussi bête que ses pattes. Heureuse de croiser de nouveaux copains, Cacarinette suit la pie, vole gaiement au-dessus du chat. Sans le remarquer, ils s'enfoncent tous les trois dans la forêt de plus en plus épaisse. Soudain, le cri rauque d'une bête sauvage sort des forêts, non loin de nos amis. Agile, le chat grimpe se réfugier dans un pin, la pie s'envole et s'abrite sur la branche d'un chêne. Et Cacarinette, me direz-vous, que devient-elle ? Avec ses petites ailes, elle ne peut se cacher en hauteur. Alors, tremblante d'effroi, elle choisit de se dissimuler dans un genévrier. Les piquants de l'arbuste vont la protéger. Voilà un bon abri. D'un amas de ronces jaillit en grognant un énorme sanglier. Il se dirige droit vers l'arbuste où se cache Cacarinette. L'insecte retient son souffle, se fait minuscule, invisible au milieu des rameaux piquants et des odorantes boules violettes. Avec son groin, l'animal creuse au pied du genévrier, soulève des mottes de terre, secoue l'arbuste. Cacarinette s'accroche de toutes ses petites pattes à la branche frémissante. Quelle idée j'ai eue de suivre cette folle de pie. Et cette grosse bête, il a fallu qu'elle vienne faire son trou juste là où je suis. Ce n'est pas de chance. Le sanglier déguste à présent une grosse truffe. Comment s'envoler ? S'il me voit, il m'avalera, accompagné de son champignon. La nuit tombe, je ne retrouverai pas le chemin de la maison. Je vais être obligée de rester là. Que je suis malheureuse et bien punie. Le chat et la pie sont partis depuis longtemps. Elle est toute seule dans cette inquiétante forêt, avec à ses pieds un monstre féroce. Elle a peur, n'ose bouger. L'énorme groin, les défenses en forme de porte-manteau sont si proches qu'elle pourrait les toucher si elle n'avait pas la frousse. Le sanglier a fini son repas. Il présente à Cacarinette son impressionnant arrière-train. La petite queue s'agite en tous sens. Il s'éloigne enfin pour creuser plus loin au pied d'un chêne. Ouf! Cacarinette s'enfuit à tire-d'aile, zigzague d'arbrisseau en buisson, survole les fougères, frôle les cystes, au hasard. Espérons que la maison est par là. Une bête rousse, la queue en panache, jaillit des branchages. C'est un renard. Le renard roux, c'est un filou. Il ne faut pas croire à ces histoires. Il est malin, ce grand coquin. À sa vue, il stoppe un instant. Une coccinelle dans les bois? Ça alors? Tu es bien loin de chez toi. Perdu sans doute. Pas le temps de t'aider, poursuis un lapin. Demande ta route aux oiseaux. Prochaine fois, ne sors plus du jardin. Allez, ciao. Il file, ventre à terre, après le pompon d'un lapin blanc. Jeannot lapin, la canne à la main, la pipe à la bouche, le roi des cartouches. Jeannot lapin, la canne à la main, la pipe à la bouche, le roi des cartouches. Les oiseaux, ils dorment à cette heure. Si au moins il y avait cet imbécile de pie pour m'indiquer le chemin. Elle est partie sans se soucier de moi. Tu parles d'une amie. Dans le jardin, c'était drôle de jouer à saute-buisson avec Macaron. Ce soir, j'en ai plein les ailes. Épuisée, lessivée. Comme je voudrais être chez moi, près de mes parents, mes vrais amis, et même de Mastoc. Les rayons de lune jouent à travers les branches, créant des formes étranges, inquiétantes. Les cris aigus d'oiseaux invisibles percent la nuit, glacent le sang. L'angoisse étreint la fragile et gentille petite coccinelle.
Cacarinette, oh oui, mon ami. Qui me connaît dans cette horrible forêt? Lève donc les yeux. Macaon, c'est Macaon le papillon. Vole, papillon. Papillon, vole, vole, vole. Papillon, vole, vole au vent. Vole, vole sur la colline. Vole, vole sur l'océan. Sauvée. Que je suis heureuse de te voir, Macaon. Roussi m'a expliqué où tu étais. Vole derrière moi, je te ramène. C'est avec joie que la petite polissonne suit son ami le papillon. Voici les lumières du lotissement. Elle reconnaît le portail, les rosiers. Après avoir dit merci à Macaon, Cacarinette s'avance, honteuse vers ses parents. Quel souci tu nous as donné! Mais te voilà, saine et sauve. Ouf! Tu as vu ce qu'il arrive quand on n'écoute pas les conseils de ses parents? Sortir de l'enclos et suivre n'importe qui, c'est de la folie. En plus, c'est dangereux. Tu aurais pu ne jamais revenir. Dit papa de sa voix grave. Ce n'est pas demain que je recommencerai. J'ai eu si peur. J'ai bien cru ne plus jamais vous revoir. Quel cauchemar! C'est pas pour rien qu'on appelle la coccinelle bête à bon Dieu. Quelqu'un a envoyé Macaon à la rescousse. Dit gaiement Flémard, le gentil lézard. Il la savait en danger. Malgré l'heure tardive, il a attendu le retour de son ami avant d'aller se coucher. Ici, il y a tout pour être heureux. De merveilleux parents, des amis sincères, un entourage magnifique. Alors, pourquoi chercher ailleurs? J'ai reçu une bonne leçon. Dit la coccinelle, les antennes basses. Désormais, j'espère que tu réfléchiras avant d'agir et suivras les conseils des adultes. L'aventure se termine bien heureusement. Allez, à table! Avec un profond soupir de soulagement, Cacarinette se pose sur la branche épineuse d'un rosier et commence son repas. Tout en dégustant les pucerons juteux à souhait, elle se dit « J'aurais craché. Au-delà du portail, je n'irai plus jamais. » Coccinelle, demoiselle, bête à bon Dieu. Coccinelle, demoiselle, vole vers les cieux. Petit point rouge, elle bouge. Petit point blanc, elle attend. Petit point noir, coccinelle, au revoir. Brrr.